สวัสดีครับผมเพื่อนคณินขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ใหญ่ชนยักษ์ทีวีสเปเชียลคุณผู้ชมเคยคิดไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งสัตว์ที่เรารักและผูกพันมากๆเนี่ยกลายเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ขึ้นมาเนี่ยเราจะมีวิธีรับมือมันได้อย่างไงนี่แหละครับเป็นเรื่องราวของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีที่สตูดิโอเนี่ยทุ่มทุนสร้างมหาศาลเพื่อเนรมิตสัตว์ประหลาดยักษ์เหล่านี้ขึ้นมานะครับทั้งกอริลลาหมาป่าและจระเข้ครับนำไปสู่การทำลายล้างเมืองจนพังพินาศโดยที่นักวานอนวิทยานะครับต้องร่วมมือกับหลายฝ่ายเพื่อรับมือกับวิกฤตนี้ครับไปติดตามเรื่องราวความรักความผูกพันและมิตรภาพระหว่างสายพันธุ์ของคนกับสัตว์ได้ในตัวอย่างภาพยนตร์เลยครับ George! It's weird. You like hang out with animals more than people. Yeah, well, animals get me. I rescued George when he was 2 years old. George never would have survived on his own. He definitely trusts you. Last night, George was 7 feet and weighed 500 pounds. George, you okay, buddy? You're scared. It's okay. This morning, he's 9 feet, pushing 1,000. What's happening to my friend? Are you familiar with genetic editing? Changes will be incredibly unpredictable. Is he the only one? Oh, you didn't know about the 30-foot wolf? Hell of a day, huh? Science experiments falling from the sky. Having George on that plane is a big mistake. I think we'll be all right. Let's go save the world. It's coming back to me. It's coming back. You have to evacuate Chicago. George didn't ask for this. They're gonna put him down. That's not happening. George! Is there something in the river? I was just thinking the only thing that's missing right now is a giant crocodile. George! โอ้โหไม่คาดคิดเลยนะครับว่าสัตว์แสนรู้เนี่ยจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายออกอาละวาดทำลายข้าวของได้ถึงขนาดนี้เนี่ยคอยจับตาดูพวกมันไว้เลยนะครับเวลาที่มันสู้กันเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันและระทึกมากๆเลยครับและจากตัวอย่างเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่ามันดูสมจริงจนหน้าขนลุกเลยครับเหมือนกับว่ามีสัตว์ประหลาดเนี่ยหลุดเข้ามาในโลกจริงๆของเราเลยโดยเฉพาะกอริลลาแสนรู้ครับที่สร้างขึ้นด้วยเทคนิค motion capture และได้นักแสดงเจสันไลเลสมาสวมบทบาทก็ต้องชื่นชมวิต้าดิจิทัลนะครับบริษัทที่ทำเทคนิคพิเศษซึ่งมีปีเตอร์แจ็กสันครับผู้กำกับ The Lord of the Ring เป็นผู้ก่อตั้งนั่นเองและเบื้องลึกเบื้องหลังจะเป็นยังไงอดใจรอชมในช่วงหน้านะครับตอนนี้พักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกับผมในใหญ่ชนยักษ์ทีวีสเปเชียลGeorge!ขอต้อนรับกลับสู่ใหญ่ชนยักษ์ทีวีสเปเชียลกับผมเพื่อนคณินครับและความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็คือการได้รับนักแสดงร่างใหญ่แห่งวงการฮอลลีวูดอย่าง The Rock หรือว่าดิเวนจอห์นสันนะครับมารับบทบู๊สะใจปะทะกอริลลายักษ์ครับร่วมด้วยนาโอมิแฮร์ริสครับ นักแสดงสาวผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์จากมูนไลท์และเจฟฟรีย์ ดีมอร์แกนจากซีรีส์ The Walking Dead ครับโดยเป็นผลงานกำกับของแบรด เพตันจาก Journey to the Mysterious Island และ San Andreas นี่ถือเป็นการร่วมงานกันอีกครั้งของ The Rock และผู้กำกับคนนี้ครับเป็นรอบที่ 3 และเมื่อพวกเขามาผนึกกำลังกันความมันจะเป็นอย่างไรไปชมกันในทีวีสเปเชียลเลยครับ George!
last night, George was 7 feet and weighed 500 pounds. George, you okay, buddy? You're scared. It's okay. This morning, he's 9 feet, pushing 1,000. I love the Rampage video game when I was a kid, and you know, I have not so proudly told this story in the past, is that I've spent many hours upon hours playing the Rampage video game at a local pool hall in Hawaii. Oftentimes I would go to this pool hall and we would play pool, and I would just, you know, quarters after quarters into Rampage. And, you know, I really love the video game. So years later, you know, it's just so funny how sometimes things come full circle like this. Years later, came back around, heard from a producing partner who I've produced with for many, many movies, Bo Flynn, and he says, we have this idea. Have you ever heard of Rampage? I said, have I ever heard of Rampage? Dude, I love Rampage. Dwayne, he is a formidable fella. You know, he's big. And I remember thinking, oh God, how do I do this and make it seem like these guys could go toe to toe and without, you know, The Rock just pounding my face into the ground. I just absolutely loved it. I mean, I think part of it was I just fell in love with George. I fell in love with how rounded Kate is and how strong she is and intelligent. And you don't get a lot of female characters like that. So I loved her. I loved the whole journey that they all went on, and I got emotionally involved as well. And I think it's so rare that you are part of an action movie where there's so much heart to it as well. Hey, George, it's okay. Did you hurt him? Did he hurt you? Made you scared. It's okay. Samir, is he considerably bigger? No, he's definitely bigger. Working with Jason was just incredible. It was incredible, and I really appreciate the hard work and the commitment that Jason put in. Because a lot of times in movies, a commitment like that can be looked at, but also it could be overlooked when you have these gigantic monsters and it's a big movie like Rampage, and there's a lot of other things and elements happening around every corner. If I could shine the spotlight on Jason, I will happily do that, because his commitment went months as well. I mean, you know, he studied the primal acts of gorillas, their emotions, how they communicated when they get angry, when they get happy, go through the varying degrees of emotions, how they walk when they're angry, how they attack. So he really embodied what it's like to be a gorilla, and I was really blown away. He has such infectious energy and passion and enthusiasm, and it just made me fall in love with the film even more. And I was like, oh my gosh, I have to do this movie. Russell has a lot of swagger. Like I said, when he walks into a room, he kind of owns it. And yet he's got this sort of cutting sense of humor. He says sir a lot, and half the time he says sir, you don't know if he's being a complete ass or if he genuinely means it, which I kind of like, and I like the audience will, I'm sure, be able to figure out what my meaning is at any given moment. But, you know, like a good Southern gentleman, I think he's got some manners, but he's also got just a wicked kind of cutting sense of humor, and he can cut people down to size with his dialogue. You got another one of your little science experiments running around out there. What do you mean, another one? Oh, you didn't know about the 30-foot wolf? Oh, sir. Your oversized monkey is old news. Jesus. Weirdos on the internet are calling him Ralph. Who do you work for? Well, sir, I work for the American people.
Homeland CIA. I'm OGA. Heard that bullshit before. Other government agency, huh? It's clever. Yes, sir, it is clever. You see, when science the bed, I'm the guy they called to change the sheet. George! ภาพยนตร์เรื่อง Rampage นะครับไม่ได้มีแค่ความบันเทิงอย่างเดียวครับแต่ยังมีแง่มุมที่น่าสนใจครับประเด็นที่พูดถึงมิตรภาพระหว่างสายพันธุ์นะครับเชื่อว่ามิตรที่แท้จริงเนี่ยจะสามารถนำพาให้เราพ้นภัยจากศัตรูได้อย่างแน่นอนครับและหลายคนที่รอคอยจะได้เห็นฉากที่สัตว์ประหลาดปีนป่ายและทำลายตึกเนี่ยผมรับรองเลยครับว่าต้องประทับใจกับฉากไฮไลท์นี้แน่นอนเอาละครับผมขอพักเรื่องราวที่น่าสนใจไว้ก่อนไปชมโฆษณากันสักครู่แล้วกลับมาเนี่ยผมจะเล่าประวัติการเดินทางของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ฟังในใหญ่ชนยักษ์ทีวีสเปเชียลครับ George! คุณผู้ชมยังอยู่กับผมเพื่อนคณินในใหญ่ชนยักษ์ทีวีสเปเชียลครับและภาพยนตร์เรื่อง Rampage เนี่ยมีประวัติการเดินทางยาวนานมาถึง 9 ปีครับเริ่มที่ Warner Brothers ครับเจรจาซื้อสิทธิ์เกม Rampage ครับเพื่อสร้างเป็นภาพยนตร์ในปี 2009 แล้วก็ได้กลายเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ในที่สุดครับรับรองว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนครับทั้งสุดยอดเทคนิคพิเศษฉากทำลายล้างสุดอลังการเดินเรื่องเร็วแบบ non-stop และน่าติดตามตั้งแต่ต้นจนจบรู้ที่มาที่ไปกันแล้วก็อย่ารอช้าครับขอเชิญชมทีวีสเปเชียลกันต่อได้เลยครับ George! I rescued George when he was 2 years old. He's not just a friend. He's family. Don't move a muscle. Are you crazy? No! Don't move! Okay. Oh, very funny. It's very funny. We're all very impressed. Yes. You and I laughing at your joke, okay? New guy, he no laugh. He cry. Yeah. Opposite of laugh. Connor, you can get up now. Are you 100% on that? 100% sure. You can get up. And check your diaper. Come on. Let's go. They've been infected with is something that's basically turning the animals into weapons. And the idea is that they become instruments of just mass destruction. And to do that, you have to override their compassion, their thought faculties. So they just become basically moving beings of utter destruction and aggression. One of the goals was, well, let's do our best to try and raise the bar in the monster genre. There's been some great monster movies of the past. But what if we defined ourselves as hopefully, raising the bar just a little bit in terms of the monster genre. And, when you look around the room and everybody's nodding their heads and, in that moment, well, this could be something very special. There are so many of the sets which just blew my mind. Even I've never been in something like a helicopter or a plane that's been recreated and that can, go up with hydraulics and tilt to a 30-degree angle, and then, and then you're strung up, from the ceiling and flying around that very plane. I mean, I haven't done things like that. So there were so many pinch myself and wow moments. One, you are cleared on. Roger that. Davis, there's something big in the river.
That sucks. You can act opposite a tennis ball, and as we've been doing in this movie, you can act opposite a green screen and with numbers on it, and pretend that you're seeing all different kinds of things. It's all possible, but it's far better when you act opposite someone like Jason, who's such a brilliant performer and has really understands and has completely inhabited the character of George, because he brought his performance to a whole other level, which helps you to bring yours to another level as well. To build practical sets everywhere we possibly could build them and add a little bit of green screen just helped me as a performer. It was invaluable because there is destruction and debris, twisted metal, concrete. It is everywhere. There's smoke machines. You're coughing legitimately. I mean, you're in it. You're in it as best you can be within the world of acting. And I appreciate that. And Brad and I, again, we have this shorthand, Brad Payton and I, we have this shorthand that we're going to make sure that everything is as practical and as real as it can be, not putting everybody in danger. And then you have great set design, you have great builders, you have a great crew who, they make sure that everything is right there. And it helps in the performance. Despite all my rage, I am still just a rat in a cage. Okay, and action. Someone will say what is lost can never be saved. Despite all my rage, I am still just a rat in a cage. Despite all my rage, I am still just a rat in a cage. Despite all my rage, I am still just a rat in a cage. Despite all my rage, I am still just a rat in a cage. We gotta stop these things before they destroy the city. That's right. Let's kick some ass. Oh, George! เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของนักวานอนวิทยาที่รับบทโดย The Rock ในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อลังการแห่งปี แนะนำคอหนังบู๊แอคชั่นสัตว์ประหลาดเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวครับมันมาถึง3ตัวรับรองว่าฟินแน่นอนนะครับและสำหรับคนที่ต้องการความบันเทิงเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับมาดูกันว่า The Rock ที่ว่าใหญ่แล้วเนี่ยมาเจอกับกอริลลายักษ์เนี่ยจะเป็นยังไงใครจะอยู่ใครจะไปแล้วจะสามารถกำจัดเหล่าสัตว์ประหลาดยักษ์ได้หรือไม่และด้วยวิธีการไหนต้องไปติดตามใน Rampage ใหญ่ชนยักษ์ 12 เมษายนนี้ในระบบปกติ 3D 4DX MX 4D และ IMAX 3D วันนี้ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับ Safari World หมดเวลาแล้วครับผมเพื่อนคณินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ George! I rescued George.
He was 2 years old. He's not just a friend. He's family. Don't move a muscle. Are you crazy? Don't move! Okay. Very funny. You and I laughing at your joke. New guy, he no laugh. He cry. You can get up now. And check your diaper. Come on. Let's go. Got your message about George. You okay? I don't know. Hey, George. It's okay. Is Amir, is he considerably bigger? No, he's definitely bigger. I need to find someone who knows exactly what the hell this thing is. I found her. No, that's a lie. Technically, she found us. What's happening to my friend? Are you familiar with genetic editing? Changes will be incredibly unpredictable. Increased strength, George! speed, agility. No! Crowded cells and chains they can't run. Where's George? I need to see him. He is dangerous. Think it's time for me to turn the mill around. We're gonna die! Probably! We've created the next chapter in natural selection. Project Rampage works. You got another one of your little science experiments running around. What do you mean another one? Incoming! Sound the alarm, it's time to cross the line. Of course, the wolf flies. Stop me, oh, somebody stop me, stop me, please, somebody stop me, oh, somebody stop me. It's time we throw everything we can at these things and get people the hell out of that city. Let's go save the world. That's a big arm. Don't fight it. You know there are other ways of dealing with people, right? I do know that, yeah, but that's no fun. George? You okay? Ready to do this, buddy?